Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Lola Ishika Ashari, and in this video I will explain about teaching vocabulary. And in teaching vocabulary, I have four subthemes. The first is introducing the vocabulary. The second is practicing vocabulary. The third is vocabulary games, and the last is using dictionaries. Let's begin with introducing dictionaries. Let's begin with introducing vocabulary. When we introduce new vocabulary, there is always a chance, of course, that is not new to some of the students in the class. That is why elicitation is so important. By the time students get to upper intermediate level or beyond, we can be sure that some of them will know some of the words we are asking them to focus on. Jadi ketika kita memperkenalkan kosakata baru, pastinya selalu ada kesempatan dan bukan hal baru bagi beberapa siswa. Inilah mengapa elisitasi sangat penting. Di mana saat siswa berada di tingkat paling tinggi, kita dapat yakin bahwa beberapa dari mereka dapat mengetahui kata yang kita ingin mereka fokuskan. And this subtheme introducing vocabulary, I have example. That is example 1, walking, running, jumping, focus, verb of movement, X adult level beginner. In this example, the teacher starts by showing off drawing picture or miming the action in the figure 1. The words are carefully modeled and the teacher may well conduct a rapid cue response drill where she points to a picture of mimes the action and then nominates students to say word climb and etc. Jadi di contoh ini, guru memulai dengan menunjukkan, menggambar dan menirukan tindakan pada gambar pertama. You can look this picture. Di sini kata-kata dimodelkan dengan hati-hati dan guru melakukan isyarat berupa tanggapan cepat, di mana guru menunjuk salah satu gambar dan menunjuk satu siswa untuk melakukan gerakan yang ditunjukkan oleh guru. Seperti guru menunjuk gambar walk or climb, di situ siswa harus melakukan gerakan yang ditunjuk oleh guru tersebut. And next, students are now asked to put the correct verb in the sentence in figure 2. And you can look this picture. This can be projected or written into the board, provided that the student can still see the picture. This can be done with the whole class or the student can work in pairs. Jadi di gambar 2 ini siswa diminta untuk menempatkan tata kerja yang benar dan kemudian guru akan memastikan apakah siswa tersebut mengucapkan kata-kata yang benar. If the student have worked on the searches in pair, the teacher now gesture the answer, making sure that the student pronounces the word correctly. They can then depend on their eggs do a quick run of the class robot, where one student is a robot and the other give instruction, such as run to the window, swim to the door, etc. And finally, the student can be asked to write new instruction using the new word, as in figure 3, or they can invent their own fitness exercise or design their own activity sequence, like the one on figure 2. Whichever they choose, they can write and draw their own instruction. Terakhir, di gambar 3 ini, guru meminta siswa untuk menulis instruksi baru dengan menggunakan kosakata yang baru. Prosedur ini, you can look this picture 3. This kind of procedure, which we may call PPP or pre-tree or straight arrow, if we follow the ESA form of description, it's very effective way of teaching small number of individual words at beginner level. Jadi prosedur ini disebut dengan PPP or pre-3 yang merupakan cara yang sangat efektif untuk mengajar kosakata baru pada tingkat pemula.
And next subtheme is practicing vocabulary. In the following lesson sequence, the aim of the activity is either to have students use words that they more or less know, but which they need to be provoked into using, or to get them to think about word meaning, especially in context. Jadi, tujuan dari kegiatan ini adalah agar siswa menggunakan kata-kata yang tidak mereka ketahui tapi mereka dipaksa untuk menggunakannya. Practicing vocabulary ini juga untuk membuat mereka berpikir tentang arti kata terutama dalam konteksnya. In this practicing vocabulary, I have one example. That is example 5. Word cycle, focus, compound nouns, X, young adult plus, and level intermediate. In this activity, students look at a wheel of words and try to say which word combine with a book and TV to make compound word. We start by showing students the wheel and then make sure that they realize that while book plus case can make bookcase, but TV plus case doesn't work in the same way. Students are put into pairs on the group and taught to come up with a combination as quickly as possible. They should do this without using dictionary at first, and then when we go through the answer with the class, we can put them into some word of them on the board and ask students to check with their dictionary to see if they are right. Jadi dalam kegiatan ini, siswa dapat melihat kata-kata dan guru memerintahkan untuk mengatakan kata mana yang dapat digabungkan dengan kata buku dan TV sehingga membentuk kata majemuk. Dalam hal ini contohnya book plus case dapat membentuk bookcase, tapi TV plus case tidak dapat membentuk TV case karena tidak di jalan yang sama. Doesn't work in the same way. Di sini siswa ditempatkan pasangan dan disuruh untuk menemukan kombinasi kata secepat mungkin. Kemudian siswa harus membuat kalimat menggunakan kata tersebut. Alternatively, students can choose any three of their word and write a questionnaire to find out about people. Jadi sebagai alternatif, siswa dapat memilih 3 kata dan menuliskannya untuk mengetahui sikap atau kebiasaan orang tentang buku dan TV. The second subtheme is vocabulary games. There are many games which are appropriate for use with collection of vocabulary items. Sometimes games which are not designed especially for language students work equally well in our lesson. These include Pictionary, Call Me Bluff, and Cards. Di vocabulary games ada banyak sekali permainan yang sesuai untuk digunakan dengan berapa banyak kosakata yang kita miliki. Contohnya Pictionary, Call Me Bluff, and Cards. In these vocabulary games, I have one example. That is example 9. Back to the board. Focus, explaining word meaning, egg, young adult plus, and level intermediate plus. In the following games, students have to explain the meaning of a word of praise to one of their team members so that he or she can guess what the word is. Jadi dalam permainan ini, siswa harus menjelaskan arti sebuah kata atau frasa kepada salah satu anggota tim mereka sehingga anggota tim itu bisa menebak apa kata itu. Students are put into small teams. In each team, one member sits with their back to the board. Siswa dimasukkan ke dalam sebuah tim dan setiap tim satu anggotanya duduk belakang ke papan. The teacher now write a word of phrase on the board, and all the group who can see this word have to explain what it means to the team member who has their back to the board. The first student to guess the word of phrase gets a point for the team. The game can be more formal and shorter if the student with their backs to the board have to guard their information by asking yes or no question only. E.g., is it more than one word? Can you find it in the house? Jadi
Kemudian guru sini menuliskan sebuah kata di papan tulis. Anggota yang dapat melihat harus menjelaskan tanpa mengucapkan kata atau frasa. Jadi di sini seperti permainan tebak kata di mana satu orang menebak dan satu orang yang memberi clue, seperti apakah ini ada di rumah, apakah lebih dari satu kata, seperti itu. Jadi tujuan dari example ini, Back to the Bird, adalah untuk melatih kita untuk meningkatkan vocabulary kita dalam sebuah permainan, dalam vocabulary games. And the last subtext is using dictionaries, is between referency dictionaries and production dictionaries. And the last subtext is using dictionaries. In this session, we will discuss the difference between referency and production dictionaries, and then look at the searching design to train students in dictionary use or which incorporate dictionary use intelligence sequence. Jadi di section ini kita akan mendiskusikan perbedaan antara kamus referensi dan kamus produksi, dan kemudian kita akan melihat contoh-contohnya di sini. Jadi apa sih perbedaan antara kamus dictionary, kamus referensi dan kamus produksi? A reference dictionary is one where a student looks up a word to see what meaning it has, how it is used, and the way it is spelled and pronounced. Jadi kamus referensi adalah kamus di mana siswa mencari kata untuk melihat apa artinya, bagaimana itu digunakan, dan bagaimana itu dieja dan diucapkan. Seperti pada gambar 14 di sini. Ini merupakan contoh dari kamus referensi, di mana kita bisa melihat apa artinya, bagaimana itu digunakan, dan bagaimana itu dieja dan diucapkan. And then production dictionaries. Production in dictionaries, on the other hand, are designed for students to use the other way around, starting with a meaning they wish to express and looking for the word that expresses it. Lain halnya dengan kamus produksi. Kamus produksi adalah kamus yang dimulai dengan makna yang ingin mereka ungkapkan dan mencari kata yang mengungkapkannya. Suppose, for example, that they wish to express the idea of someone secretly listening to someone else while standing near him, perhaps on the other side of a door. A native speaker would immediately choose the word eavesdrop to describe the situation. Contohnya di sini, mereka ingin mengatakan tentang seseorang yang mendengarkan orang lain sambil berdiri di dekatnya, atau berdiri di belakang pintu. Jadi seorang native speaker ini lebih memilih kata eavesdrop untuk mendeskripsikan situasi tersebut. Jadi kamus produksi sini lebih mementingkan untuk mencari kata untuk mengungkapkan suatu hal. And the next, dictionary activities. In dictionary activities, I have one example, that is training activities focus understanding dictionaries entries, age, young adult plus, and level for intermediate or intermediate. How can a good dictionary help me? Bagaimana sih kamus yang baik itu membantu saya? A good bilingual dictionary is very important for efficient language learning. A dictionary doesn't only tell you the meaning of a word, it also tells you the grammar, pronunciation, and stories. It sometimes gives you an example sentence too. Jadi kamus bahasa sangat penting untuk pembelajaran bahasa yang efisien, karena tidak hanya memberitahu kita suatu arti dari sebuah kata, tapi juga memberitahu kita tata bahasanya, grammarnya, pronunciationnya, atau pengucapannya, dan stressnya atau penekanannya. Dan itu terkadang memberikan kita
contoh kalimatnya juga. Contoh di sini listen. Listen di sini jelaskan stressnya yang mana, pronunciationnya yang mana, meaningnya yang mana, dan grammarnya yang mana. Juga di sini memberi kita sebuah kalimat, contoh kalimat, yaitu dari contoh kalimat dari listen, yaitu he often listen to the radio. And the last part is about when using dictionaries. When students use dictionaries. Jadi kapan sih siswa itu menggunakan kamus? Di sini siswa perlu mengetahui, student needs to know when dictionary use is appropriate and acceptable and when it's less useful. Jadi siswa perlu mengetahui kapan penggunaan kamus tepat dan dapat diterima dan kapan kurang bermanfaatnya. It will be useful to talk to them about how, for example, it is a good idea to try to write a text for guests. Akan berguna untuk berbicara dengan mereka tentang bagaimana misalnya adalah ide yang baik untuk coba membaca teks untuk inti. They need to understand that if they overuse a dictionary when they should be listening, they lose the benefit of hearing English spoken naturally and the opportunity this gives them to practice their listening skill. Mereka perlu memahami bahwa jika mereka menggunakan kamus secara berlebihan ketika mereka seharusnya mendengarkan, mereka akan kehilangan manfaat dari mendengarkan bahasa Inggris yang diucapkan secara alami. Dan kesempatan ini memberi mereka untuk melatih keterampilan mendengarkan mereka. However, we should also be sympathetic to the student desire to understand every word since most people speaking a foreign language have this need. Tapi juga di sini kita harus bersimpati pada keinginan siswa untuk memahami setiap kata, karena kebanyakan orang yang berbicara bahasa asing memiliki kebutuhan ini. So, at the same time, however, as this chapter has made clear, we want to encourage students to use their dictionaries in appropriate circumstances because we believe that they are such a valuable research. Namun pada saat yang sama juga seperti yang telah dijelaskan bahwa di sini kita itu mendorong siswa untuk menggunakan kamus mereka dalam situasi yang tepat, karena kita percaya bahwa kamus adalah sumber yang sangat berharga. And the best way to resolve this dilemma is to come to some kind of bargain with the students, very much like the bargain that did stop strike with her student all those years ago. Dan cara terbaik untuk menyelesaikan dilema ini adalah dengan melakukan semacam tawar-menawar dengan para siswa. Sangat mirip dengan tawar-menawar yang dilakukan oleh Daily Strop dengan murid-muridnya bertahun-tahun yang lalu. But the bargain will involve the student agreeing when they will and won't use dictionaries. This, together with our use of dictionary activities like the ones mentioned in above, will ensure successful and appropriate dictionary use in our lesson. Bersama ini, tawar-menawar ini akan melibatkan siswa menyetujui kapan mereka dan kapan tidak mereka menggunakan kamus. Dan aktivitas menggunakan kamus seperti yang disebutkan di atas ini akan memastikan penggunaan kamus yang sukses dan dapat belajar pelajaran kita. Jadi kapan sih siswa harus menggunakan kamus? Siswa itu boleh saja menggunakan kamus, tapi mereka juga harus melihat situasi dan kondisi di mana mereka harus melihat kamus, harus menggunakan kamus, dan di mana mereka harus mendengarkan. Karena mendengarkan sini merupakan suatu yang alami dan mungkin saja mereka akan kehilangan manfaat dari mereka mendengarkan native speaker itu berbicara. Maybe only that I can explain, and
Thank you for your attention. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.